Aprangsi kadako weban same kardom bajirlo bangso lamarjan nong litum Chethan namnang Mumbai long Katengkheng Aphuthak Hotel Taj long ke Katengkheng Aphuthak litum Chethan nang Hotel Taj long det kali harang Mumbai long pregjam adim same Katengkheng lo Edum ka Chethan namji lake 2008 aningkan no November 26 pen November 29 an labangso Katengkheng ke Mumbai long dopon lo Pakistan pen mate along ka prega det pen alang itum wangsi India long nang choksi alang itum Katengkheng lo kado kawi pen bangkep ne dopu alang itum nong heli do la pen ke pangbob ji ason sta me do alang itum talo nang par det si Mumbai nang kilu dak nang Katengkheng ji pan bangso Katengkheng amen same irpon lo a de teng si amen same irpon lo 26/11 attack pusipu pon lo 26 like a dead lo 11 ke 11 bang like a chik lo bangso alamarjan wantha pu kachuning ripon like sar kirisi chuning ripon lo lasi choro perpik lo lang ipon bangso Aphuthak wantha pu komen sai pudun thekpot Chethan namnai litum Arabian si mate Arabian pu atalo anat ben si wang bom lo bangke bamuni kopi ben se wang lo plutang te alang litum okiri I atelong so ben si wang bom hala bangso okiri I atelong long hadak ki claim atum hanke pathi lablo alang litum si thijok si bangso atelong bangke wan bom lo alang litum bangkep same terrorist koso terrorist a group lo plutang te Laskar I Taiba ilitum kai ki same tum Chethan pon bom lo Laskar I Taiba lake arlo song bangso atelong pen alang litum wang lo lapen data pike Mumbai anat kedam la Mumbai same south anat kedam bangso adima men lake Patwar park pusiplo hala bangso park long kedam I alang litum ki enpon lake rubber pet kaselam ya telong alang itum hadak dam lo ani kang sama polo mate ajo polo 8:30 pm along Mumbai along an le dam lo kado kawi lake bangke bamuni do labing alang itum long podim ke target pon lo ilong long adim banghini alang itum ke thak pon lo target 1 lake Leopold cave pusipulo hadak isi tori sadim hadak se alang itum bahini dam lo kedam pen alang itum hele chen lo AK47 alang itum bangso hele pen apru del hadak pen ana muni tum ke hadak areng husulo lapeng ke pen ana tum bangke hadak adimak klong osi aprandam nanglo hadak VC palang bung del lo laben data pike alang itum hadak dojoy je alang itum a destination alang itum a Chemum ke lake Taj Mahal Palace Hotel Taj Hotel long se alang itum ke Katengkheng namji pon se alang itum a Chemum target 2 lake Chhatrapati Shivaji Terminus ku a railway station lo harak ram lake Ajmal Kashyap lapen ke Ismail Khan polo alang litum samela sonthot lo harak adimaklong pale lo alang litum heleche san lo ap pupru jal hadak kado ko ben hadak loksi bang pokep ke pranam nang lo laben ke hala Ajmal Kashyap han ke CCTV long stami ke klang mondo bang so video na litum search lo polo tante technology na litum adhek tamange thek bonong et hai po target 3 labang ke Taj Mahal Palace Hotel along attack dam lo alang litum kipang bob yeson grenades tamil war lo lapen ke heliben same ab lo lapen ke hostages bilab lo hada hotel along ke do tum phan an same hostage bi ka neb lab lo nang lab lo ama se police tum same alu ludam ji pu same ludam un ide lo athe jongsi nang ludo plutang de latumai pathilo asalam same de lo lapen ke pena tumang e pathi adlo lapen ke hala bangso Taj Hotel long sai ki claim atum bangke hala gas atum pan hadak bangso hotel long ke dam atum pan pen an ke rab lo alang dum phan patu tum same dolo adek tum mangi kitchen room na patu same dolo adek tum mangi nani conference hall na ke patu same dolo la ang tum un an ke bor ilo la gas tum phan mate hala hotel long ke dam atum phan ke patu ji phan same adek tum phan an ke nebing nang lab lo ang tan pen same police tum lu ni da joni ni thom ni ke dokok lo pu kado ko pen 60 hours ke dokok lo target 4 ke Oberoi Trident Hotel long hadak same banghini atum mangke dam mo Katengkheng nam lo hadak loksi bang pharu neke munira pranam nanglo alang tum Katengkheng lo pathi lablo labin ke hada ke thidun ke pen an ke lege foreign pen ke bang amuni side foreigners tum sigi thidun pen an ke lason tak si Nariman House long stame Katengkheng nam lo bahini alo song tum mangke hala bang sot ke Mumbai bang crew anglo labin ke la Taj Hotel lo mangke hada ke heliar kisi ingreng problem labin ke bang so hotel same pen an ke me kailo me cholo punat firefighters tum me pa mebji tum mangke abdun bom lo api police tum dolo laben ke commandos tum se me dolo laben ke NSG commandos tum si alang itum luddam si arum alang itum rabdam lo hala hostages no ban rabdam lo NSG lake a full form lake National Security Guard pusi pupon lo alang itum si luddam lo luddam si alang itum lut pen alang itum man rabdam lo hala sud police idun lo alang li men lake himan karkare pusi pulo laben ke la pu CST station anat bang ke
la ajmal kasab lam ke ismail khan to mang ke yum kanghu akar ban si ke kat jiban si bori lo same alang to mang khang nun check lo amar si adak abdun pru lo la ben ke ismail khan mang phan ke pathi lo same kasab han bang ke akreng sin ne binang konten lo lase alang li phan a phiar ju lo ko matum si training ki pima po alang li methang si Chethan lo laskar ita ba Pakistan long alo song a terrorist alang li tum si training ki pipu lo NSD commandos tumang ha dak kele dam la ke 27 November ni se dak li dam no ke inut pathi lo alang tum contract lo hapunar oberoi padim same la commandos tum si inut pen pathi pon lo pen ke ha dak hostages tum an same rapon lo lase ki jut si ke la 29 November 2008 lo 29 arni bangke alang tum ka do ka pen bang sirkep ke pathi pon la pen ka do ka pen bangke prutang te hala inut bangke asmal kasab han bangke akereng sinep nang check lo lage lasila bang sirkep same thi lab lo made pathi lab lo lasila ka do ka pen pangrum pet pen ke 170 abang phu abang pike thi lot lo laben ke bang pharu ke thom 300 abang phu bangke alang tum injured dead lo laben ke 2012 aningkan bangke la ajmal kasab han bang same kokthat pidel lo pathi lo bangke la Taj hotel long kheng no an same api bangke selam chu lab lo kopi polsi bangso Taj hotel ban Pakistan tum Katengkheng lo nali tum comment speak tha thangnat alam sta me belo muthela laskari ta balaga aro song tum lo alang tum ka kis tam India ban kelang select ke do amat si lai kelang select tapen si nang Tengkheng lo Mumbai long tame anong nambang chelong lok lo alang itum punat India tum penan chilo same hala Katengkheng wek tum angke alang itum phan ge pathi pon long lab lo lasopusi ka kis same la Indian military tum angke ka khuruk bang ing ton de lo aro song pulo tang te lang select pig lo niri bangso video long lan sina tu phan than pon chet po ka pra video long puthot tang thuna de me thang me kardom